من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة بأن أدركنا شهر البركة والرحمة، فكانت نفوسنا بالصلاة والصيام والقيام مطمئنة، وفرض علينا الصوم ليكون حصنا لنا وجنة، وأغلق أبواب النار في هذا الشهر وفتح أبواب الجنة. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد قائد الخلق وصاحب السنة، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, лераме йижарий, вай хьалха тӀаьххьарчу дарсехь хьахийра Лайлатул-Къадри билгалонашха цхьацца билгалонаш. Уьш, и буьйса аьхна буьйса хилар, йовха йоцуш я шийла йоцуш, и буьйса синтеме буьйса хилар, дагна синтем болуш Ӏибадатехь хьуна марзо хаалуш, кхин йолу буьйсанашкахь чул а чӀогӀа. Иштта и Лайлатул-Къадри дӀаяьллачул тӀаьхьа малх шен зӀаьнарш йоцуш хьалабалар. Иштта и билгалонаш хьахийра-кх вай, суннатехь ехкина йолуш йолу Лайлатул-Къадрин. Делахь а, вай шен тидам тӀебахийта безаш вай, вайна хаа дезаш хӀумаш ду. Оцу Лайлатул-Къадри билгалонаш хьокъехь дуьйцуш шортта бух боцуш хурафаташ хилар. ХӀинца вай хьахийна суннатехь яьхкина билгалонаш яра, амма цхьайолу, вайна юьйцуш хезна, вай кегий долуш дуьйна хийла билгалонаш ю-кх Лайлатул-Къадрехь, хи соца бохуш, хи ша долччохь чӀагӀлой, хи чу куьг дуьллий нах дӀа а буьйш цу хенахь, Лайлатул-Къадри хилча хаийта. И чӀагӀделлачу моментехь Аллахье цхьа хӀума дехархьама. Оцу кепара хурафаташ дуккха а ю. Иштта оцу кепара хурафаташха дитташ сужуд до бохуш. Лайлатул-Къадр хилча дитташ сужуд до. ГӀишлош наб йо. Дуьра хи, масалан, хӀорда буй. Лайлатул-Къадрехь обычно хи санна мерза хи хуьлу. ТӀаккха оцу буьйсанна хьуна Ӏоьхуш или декаш жӀаьла ца хеза. Иштта, дуккха оцу кепара, хурафаташ вайна юьйцуш хезна. Дуккха хир ю-кх уьш вайна дага йогӀуш, ца йогӀуш. И хӀумаш вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, уьш цхьа а бух болуш ца хилар. Оцу хӀуманна билгало, Лайлатул-Къадрин билгалонашах вайна, вайгара вай умозаключение, цӀийне хӀума хаа йиш ца хилар, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, вайна билгалдинарг бен. Иза вайна хаа дезаш дерг и ду. Вайгара вайна хӀума хуийла доций, вайна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, билгалдинарг доцург. А билгалдинарг хӀун ду вай хьалха дарсехь хьахийра, хӀинца вай доцца хьахийра уьш. Лайлатул-Къадри синтеме буьйса ю-кх и, хӀунда аьлча маликаш охьадуьссу буьйса ю и. Оцу буьйсанна, Къуръан чохь Дала ма-аллара: «تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر». ТӀаккха маликаш шен чохь охьадуьссуш, тӀаккха Ӏелам наха и маликаш охьадиссарна къинхетам, тӀаккха беркаташ, тӀаккха синтем боссош охьадуьссуш ду алар. ТӀаккха и буьйса маьрша ю алар, Дала маьрша буьйса и хилар, и маьрша йолу дела хьуна цу чохь синтем хуьлуш, синтеме сакина, синтем болуш хьуна, ахь са ца катдеш, хьуна депрессия йоцуш, хьо цхьа синтеме волуш, хьуна инширахьу садр олу цунах. Иштта и билгалонаш суннатехь, Къуръан чохь, суннат чохь яьхкина йолу билгалонаш уьш ю, тӀаккха и Лайлатул-Къадр дӀаяьлча, Ӏуьйранна хьалаболуш болу малх, шен зӀаьнарш йоцуш, тасса санна горга, слабый болуш, дукха чӀогӀа къеган боцуш, иштта суннатехь яьхкина билгалонаш хьахийра вай. Цул совнах дерг, цул дехьа йолуш йолу билгалонаш, дичча сужудаш дарий, хиш сеций, охьадогӀучуьра. ТӀаккха дуьрхи мерза хуьлий бохуш, иштта уьш цхьа бух болуш хӀуманаш дац. И ду вайна хаа дезаш дерг. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.